Nag hmo yog kuv niam lub birthday, niam lub hnub yug na. Tiam sis hnub no tsis muaj dab tsi rau koj ua niam, tsuas yog npaj tau ib lub nyuag cake no los ua koj li hnub nyoog. Kuj yog tias xyoo no kuj ho yog ib xyoo kuj zoo thiab. Koj ua niam koj tseem nrog peb cov me tub me nyuam nyob na. Es nag hmo mus rau cov me tub me nyuam no, koj tej me xeeb laj xeeb ntxwv no mus npaj tau tias kom mus yuav ib lub nyuag no rau koj los ua koj lub hnub nyoog rau pog xwb no na. Hais rau koj ua niam li koj txhob tu siab lawm, npaj tsis tau dab tsi zoo rau koj lawm. Tsuas yog cov me tub me nyuam npaj tau ib lub cake no los rau koj lub hnub nyoog xwb na niam na. No tias lub lo lus tias kuv hlub koj no na niam na. Ces hais li no rau nej, los tom no me ntxhais los, tus hu hu nkauj los lawm, tsuag los. Los ces peb hais happy birthday rau pog na, ib ob peb na. Ib, ob, peb. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to niam. Happy birthday to you. Ces pog tshuab, pog tshuab, pog tshuab, pog tshuab. Zoo siab, zoo siab, zoo siab. Kuj tsis muaj tsi loj rau pog thiab na. Tsis muaj tsi loj rau pog thiab. Tsuas muab ua tau ib lub nyuag cake no thiab me tub me nyuam muab tau 50 dollar rau niam mus yuav dab tsi nyob ntawm niam na. Ces hnub no peb tej me tub me nyuam tsis ua dab tsi loj loj, muaj muaj kab mob lawm ces peb ua lub no rau kuv niam xwb. Lub no ces kuv hlub koj. Los phua, los phua no mas los. Tshuab tag li ntawd thiab yus tau, lawv luag tias yus tshuab tag tus tees qhaim no tuag no mas yus yuav tsum xav ntawm yus tus kheej seb yus xav tau dab tsi nyob ntawm yus lub neej, yus xav twj ywm rau yus tus kheej no na. Hlais, hlais, soj, soj, soj. Hlais, hlais zoo, muab hlais zoo ib yam koj muab pib qhov middle no hlais ib tiag no. Kuv xav tuaj ib lub ntshai cov paj zoo zoo. Yeah.